saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩ wa katatũ wa matukũ 8 mwei wa katano mwaka wa 2024, nĩ na ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Teresia Mwende nĩwe ũkũnengeleelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku tũnengeleelye nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Aa nĩ amwe ma maũvoo tondũ tũkũmbanĩsye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kwasya silikalĩ ta yĩemetwe nĩ ũthĩnĩkĩa mbanga sya mbuanĩ. Mũsumbĩ William Ruto kũtangaasa sukulu ivingũwa wa kwambĩlĩlya ũkĩte. Ene nthĩ Masakũ kũkũlya silikalĩ ĩkunĩkĩle nesa masukulu mbee wa kũvingũwa wa kwambĩlĩlya. Na Minista Mithika Linturi kũleana na mavĩtyo ala mamũkonetye ma mbolea nthũku. Vilingi wa maũvoo. Twĩlika vilinginĩ wa maũvoo, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza na kwa kĩla ũkũweta kana nĩyĩemetwe nĩ kũkitana na mbanga sya mbua. Kalonzo nũkũweta kana silikalĩ kũlea kũkwatĩĩa kĩĩ nĩ kwonany'a kana ndiũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ala maendee na kũũmĩa vanene nĩ mbua mbingĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyũmbe wa Embakasi East, Paul Ongili, kana Babu Owino, na ũla wavũthĩĩsya vanene ũneeni wa silikalĩ na kũweta kana mĩsyĩ ĩla ĩkunĩkĩte nĩ mbua ĩkavikĩĩa kũkwata silingi 10,000, vala ũkũweta kana nĩ ngũĩ silikalĩ yĩ nayo nĩkwĩthĩwa mbesa isu iyanĩte kwĩ mĩsyĩ ĩsu. Angelina Musee ena maũvoo. Unaweza kukaa pande hii. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana ilovia ila silikalĩ ĩvathĩĩte sya kũkitana na mbanga sya mbua nĩ nini mũno, nĩkwĩthĩwa mĩsyĩ mbingĩ kũvikĩĩa yuyu nĩkũnĩkĩte mũno nĩ mbua ĩla yĩendee na kua isionĩ kĩvathũkany'o, vala waweta kana mbua ĩĩ nĩtumĩte mĩsyĩ mbingĩ kũtiwa ĩte na mawĩkalo. That President Ruto recently announced in Mathare that the households affected by the floods will each receive 10,000 shillings, with 1 billion already set aside. Again, this is a case of too little, too little, too late. For the families who have lost everything, such allocations are too little to start afresh. We demand that the government increase the financial support to at least 100,000 shillings per family and immediately launch an emergency aid appeal for all the flood victims in Kenya. Red Cross projects that the flood situation could need at least 7 billion shillings. We demand that the government immediately deploys all the necessary responses for mitigating the impact of the flooding on affected communities, including the provision of assistance to the bereaved families and the internally displaced. We know that the regime is forcefully evicting people from the areas perceived to be flood prone and riparian land. And such evacuations, whether mandatory or voluntary, must be done in a humane manner that respects human rights without causing further deaths. Kalonzo nũkũweta kana silikalĩ kũtangaasa kumya silingi 10,000 kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ kwonany'a kana ndĩneeyũmbanĩtye ona ĩtina wa mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve kũtangaasa kana kũkethĩwa na mbua nene, vala waweta kana kũu nĩ kũlea kũkwatĩwa kwa mavata ma ene nthĩ na ala manamasakũie na kũmalikya ũtongoinĩ. The Kenya Meteorological Director, Mister Gikungu, issued an early warning about the expected heavy rains that could lead to catastrophic flooding in the country. This was a scientific and expert opinion confirming the impending El Nino rains. Unfortunately, his advice was immediately disregarded by the Kenya Kwanza regime, and Mister Gikungu was made to apologize, actually publicly, in a press conference in the presence of Deputy President for allegedly miscommunicating and contradicting the president. It is now turning out that it is President Ruto and his regime that misled the country with regard to El Nino. He has recently admitted that the meteorological reports paint a dire picture, quote unquote. This is coming too late in the day from a regime that is in itself a disaster. Kenya Kwanza regime is reluctant to declare the floods a national disaster so that it can get the adequate response needed. We are aware that such a declaration will automatically call for the expenditure from the country's contingency fund. Could it be that there is no money in the contingency fund? If no money, who has expended the money and on what? Kenyans want to know. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Embakasi East Babu Owino, na ũla waweta kana ũtongoi wa Kenya Kwanza ũyũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte, aivũthĩsya vanene ũneeni wa silikalĩ wa kumya 10,000 kwĩ mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mbua, aweta kana ilovia ii ti mbĩanu kwĩanana na wasyo ũla ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o methĩĩtwe maikwata. Rais kutoka ya kwamba anataka kupeana shilingi 10,000 kwa kila mtu, hiyo ni balaa, hiyo ni jambo la kushangaza sana, kwa sababu shilingi 10,000 halitafanya jambo lolote kwa hao waathiriwa. Shilingi 10,000 haitasaidia kulipa kodi ya nyumba, shilingi 10,000 tena haitasaidia kununua vitu vya nyumba, haiwezi saidia kununua uniform za watoto kwenda shuleni, vitabu. Kwa hivyo rais anafaa apatie kila mtu shilingi, kaa ni kidogo sana, ni shilingi 50, 50,000 ama 100,000. Ĩngĩ Babu nĩwaweta kana ti mwĩanĩe nĩ ũndũ silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩithĩnĩkĩa mbanga ii sya mbua, vala waweta kana nĩmaĩlĩte osa matambya mbeange kũmetana na ene nthĩ ala maendee na kũũmĩa. Mambo ya mafuriko yameleta shida sana hapa nchini Kenya. Watu wamekufa, kuna watu wamepoteza maisha, watu wamepoteza vitu vyao, manyumba, vitu vya nyumba na mambo mengi sana. Na pia kwa sababu ya mafuriko, kuna wale watu ambao hawawezi enda katika mabiashara zao, kuna wale pia hawawezi enda shuleni kwa watoto wetu. Na hii mambo ya mafuriko imetuhuzunisha sana, imeleta shida sana na changamoto mengi sana, na serikali pia haijafanya ile inatakikana, yale mambo ambazo zinatakikana kusaidia wananchi wa Kenya, na hapo rais ametuangusha sana. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya mwamũlo sukulu syonthe ivungũo wa kwambĩlĩlya wa matukũ 13 kyumwanĩ kyũkĩte. Ũu wĩũka ĩtina wa nzeve kwĩkwatĩw'a kũvĩndũka na mbua ĩla ĩnatumĩte sukulu ithamĩĩw'a kũolekanga. Kavindanĩ kau, Ruto nĩwaumya mwĩao ilovia ila ivanĩĩwe sya kwakwa masukulu ala mananangiwe nĩ mbua syĩsĩle mũvĩanĩ wa National Government Constituencies Development Fund, kana NGCDF. Mũyumbe wa Embakasi East, Babu Owino, nake nĩwavũthĩĩsye ĩtambya ya President Ruto ya kũvingũwa kwa masukulu wa kwambĩlĩĩlya, ayasya kana silikalĩ ndĩkwosa maũndũ ma kĩsomo na ũito, na kana vai ũtheu wa kana mbua ĩno nĩyĩendee na kũoleka ĩvindanĩ ya kũvingũa sukulu. O na wĩ o vo, Ruto nĩwatangaasa Wakatano wa matukũ 10 sikũkũ ya kũvanda mĩtĩ, na ĩngĩ ta ũlilikano wa andũ ala manatiwe nĩ thayũ nthĩ yonthe kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩnakũsĩĩwe. Aineenea State House Ilovi, Ruto nĩwasya mũthenyanĩ ũsu nũvathĩtwe na wĩthĩwa ta ũvano wa kwambĩĩw'a kũvandwa kwa mĩtĩ kũnene ĩla nĩ ya kũkitana na ũvĩndũku wa nzeve. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Kwĩanana na ũvandĩlĩku wa nzeve nĩ kana kĩwango kya mbua ĩla ĩendee na kua nĩ kũvikĩa na kũtheea, na vala yu Mũsumbĩ William Ruto waumya mwolooto kana sukulu sikavingũa matukũ 13 wa kwambĩlĩlya, na vala matukũ ma ũvingũa manasongetwe na mbee kumana na mbua mbingĩ na ĩla ĩnaetete wanangĩko na kũothothea ene nzĩ amwe kũthamĩĩa kwĩkala masukulunĩ ĩtina wa mĩsyĩ yoo kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Tumekubaliana kama serikali ya kwamba kwa sababu wale weathermen wametuambia ya kwamba sasa mvua itazidi na kwenda chini, na hatutaki watoto wetu wakose nafasi pia ya term ya kusoma. Ningependa kutangaza ya kwamba shule zetu zote za Kenya zitafunguliwa Jumatatu ijayo. O ta ũu nĩwaumya mwolooto kana masukulu ala manaanangĩkie mavikie kwakwa kwĩsĩla kĩnandũnĩ kya CDF. All parents are advised on the assessment of weathermen and on the assessment of the government of Kenya It will now be safe, and we have made adequate arrangements. We have asked members of parliament, and we have provided resources through the NGCDF for repair of classrooms and other facilities, learning facilities across Kenya. Therefore, parents must prepare their children to go to school. Ũneeni wake nĩwavũthĩĩswe mũno nĩ mũyumbe wa Embakasi East, Babu Owino, ũla waweta kana mwolooto wa kũvingũa sukulu mũthenyanĩ wa wakwambĩlĩlya ta ĩsũanĩo ĩte ĩthiane nesa, ũweta kana serikali ĩĩ ĩtaĩte ũkwata mbau kĩsomo ũndũ vaĩle, ũweta kana kĩsomo takyo wĩkwatyo wa matukũ mokĩte. I also must express my disappointment because this idea of school, a nation that cannot educate her citizens, a nation that cannot provide a conducive environment for our children to go to school, that is a government that is as equal as zero. That is no government. And clearly our government has no respect for our school-going children. The president himself does not respect education. He respects other things, but not education. But we know clearly that it is through education that the president made it in life. Were it not for education, he would have never come to Nairobi. Were it not for education, he would have never stolen votes from Azimio. Saying that you open education without proper measures being put in place, with the current weather that we have that is fluctuating, where there are rainfalls everywhere, these school-going children, they go to school, there are floods, they can't be swept away by these floods. Why can't we be very clear? Why can't we know clearly that the rains will stop? If they will stop from Monday, what has been done so far to the existing schools in terms of clearing the mud in the schools, clearing the conditions, the environment in different schools? We need to be told, not just waking up and saying that, you know, go to school on Monday. Masukulu manavanĩĩwe kũvingũa matukũ 29 mweinĩ mũthelu, ĩndĩ kumana na mbua kua mbingĩ o vamwe na kũete mawanangĩko, matukũ aa matwawa mbee na vala mũsumbĩ ũtangasie kana matukũ 10 mweinĩ ũũ ta ũkethĩwa mũthenya wa kũmalilikana ala mbee wa 200 manaisye mathayũ moo kumana na mbua mbingĩ, o ũndũ ũmwe na mũthenya wa ũvanda mĩtĩ nthĩ yonthe. Kila Mkenya, Ijumaa ijayo, tukikumbuka matatizo ambayo tumepata, hata maisha ambayo yamepotea, kwa heshima hiyo, na kwa sababu tunajua suluhu kamili ya matatizo haya ya climate change ni kushughulikia mambo ya mazingira, tuweze kupanda miti, tuweze kushirikiana, serikali nzima, Ijumaa hii tarehe 10, sote kama Wakenya tutaungana, tupande miti na tujue ya kwamba suluhu kamili ya matatizo ya kiangazi na mafuriko ni kushughulikia mambo yetu ya mazingira. Why would the president declare Friday a national holiday? Why don't we have a plan? This nation is being run like a kiosk. So this is a great disappointment. Mheshimiwa Rais. Ũneenea State House, mũsumbĩ nũthuthisye Akenya mavikie kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlangya mawĩthyũlũlũko ũndũ ũmwe na ũvandĩlĩku wa nzeve. Na naomba kila Mkenya, mahali ambapo kila Mkenya yupo, tupande miti. Kama inawezekana, kila Mkenya apande miti 50 Ijumaa. Tunataka, kama inawezekana, tupande miti milioni 200 Ijumaa, ili tuanze safari ya kukabiliana na matatizo ya climate change ama kuharibika kwa mazingira, ndio tuweze kuzuia kiangazi na tuweze kuzuia mafuriko. Kũvikĩa ĩyoo, ala manaĩtye mathayũ moo nĩ 238, na vala angĩ 75 matesĩwe kũla maĩ kwĩanana na ripoti kuma mũvĩanĩ wa ũsesei wa nzĩnĩ. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ĩtina wa President William Ruto kũweta masukulu mavingũwe kyumwanĩ kyũkĩte, yu kĩsomo isionĩ mbingĩ nĩkĩtonya ĩthĩwa na mawũmũ kumana na ũkũno wa wanangĩko ũla wetetwe nĩ mbua. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ yĩkĩĩthye kana masukulu ala malikĩte kĩw'ũ nĩmeekĩwa ũkunĩkĩli nesa mbee wa kũeka amanyĩw'a kũlika kũla kũtonya kumĩla mĩisyo. O ta ũu maiweta kana masukulu maingĩ mena kĩw'ũ, na ĩngĩ amwe ma masukulu ala me kavaa nĩmatũmĩkĩte ta mawĩkalo ma ene nthĩ ala mĩisyo yoo yanangĩtwe nĩ mbua na maĩlĩte kũmanthĩwa kũndũ kwa kwĩkala mbee wa amanyĩw'a kũsyoka masukulunĩ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. O na kwĩthĩwa kĩsomo kĩthĩĩtwe kĩũngamĩte na kũtambaĩka ĩtina wa mbua kũendeea na kũa isionĩ kĩvathũkany'o na kũatĩĩa mũamũlo ũla umw'e nĩ silikalĩ, masukulu mavingũawa kwambĩlĩlya ũkĩte. Asyai aingĩ yu nĩmaelesya nĩvatonya ĩthĩwa na ũmũ maingĩ kwĩthĩwa mbua mbingĩ ĩetete ũkũna masukulunĩ na kũtambaĩkya maũndũ kĩvathũkany'o, na amanyĩw'a matonya kumbĩlwa nĩ thĩna yĩla maendee na ũsoma. Ũtwi ũsu waumw'a nĩ silikalĩ ti mũthũku wa syana isyoke sukulu. Syana nĩsyaĩle ũsyoka sukulu, tũyĩũlea. Lakini syana isyoka sukulu, mũno mũno kũũ Kangundo, masukulu maingĩ kwĩna syĩw'ũ, na kwĩna syĩw'ũ syana nĩsyũkĩla syao, na kwĩna syao syana saa ila syũkĩla syao, wĩthĩa vena maweeku nũndũ asyai nĩmeũkwata burden nũndũ ndwĩlekya mwana waku athi na ndwĩsĩ aendangĩte ata, na the moment wathi, saa isu wathi, ndwĩsĩ mwana waku atonya ũkomana na kyaũ. Kwoou masukulu ma kũu kwitũ mũno mũno maingĩ mena kĩw'ũ, twathi ngalĩko ya Matuu ma Mwĩĩtu, Katanginĩ, Kĩsukĩonĩ, masukulu asu maingĩ moo kĩw'ũ nĩkyo nĩ kingĩ, nĩ kingĩ, kyo nĩ kingĩ vyũ. Kwoou nengĩ asyai maisisye ũtwi ũsu watuiwe nĩ silikalĩ, nengĩ twĩthĩwa twĩ careful, syana syatw'ĩka syũsyoka masukulunĩ, wĩthĩa asyai namo nĩmeetha me careful na syana syoo, ũkethĩa mũsyai nĩwamanya kana mwana wake nĩwavika sukulu. Kwĩ sukulu mbingĩ vyũ ina-affectiwe. Kwĩ sukulu inakuĩwe mavuku, syakuĩwe ona sukulu mbingĩ syaombokanga. Yu wĩthĩa sukulu ĩsu ona mwaĩmĩa ĩvungũe, wĩthĩa sukulu ĩsu kweli ndĩ complete. Nengĩ sukulu ĩte na mavuku syana syĩsoma kĩ? Sukulu vate vandũ syana siũthaũkĩa, kĩwanza kyakuiwe kyatiwa mĩtaũ mesyoka kĩ? Ũmeala amba concentrate na kwamba ũseũvya ma sukulu. Yu kwoou twĩthĩa atĩ kũlya silikalĩ, kethĩwa vatonyeka, sukulu ila syĩ ngalĩ ila syĩ ngalĩ ila nzeo, no ivingũwe tĩkamanyaa nũndũ ndĩw'a ve andũ mekũũmĩa. Ĩĩ, nũndũ syana syĩ mũsyĩ no thĩna. Aya, yu ala mena mathĩna mekũya kũndũ kĩw'ũnĩ, yu nĩvo tũũvoa ũtw'o wa silikalĩ, maũndũ matonyeka, ona kethĩwa itũngwa sukulu ila ingĩ, masukulu ala me kũndũ kũla kũseo, makasomea sukulu kyaũ? Sukulu ila syĩ kũndũ kũla kũseo. Aa mendekethya silikalĩ yambe ũtũma andũ mena ũtũĩka ũkunĩkĩla myako ya masukulu, syĩvo nyũmba sya kwĩtetheesya kana syoo na ilasi, no kana kũĩkĩĩthya kana ina mĩisyo kwĩ amanyĩw'a, kwĩthĩwa kwĩna kĩw'ũ kingĩ isionĩ kĩvathũkany'o na kĩngĩ kĩlikĩte masukulu na kĩla kĩtonya kũete wanangĩko. Yu kĩla ndonya kwasya silikalĩ mwona mwĩa syana isyoke masukulu, nĩenda mwambe ũtũma andũ, mainjinia mambe kwĩka investigation kana syoo ila syĩ sukulu syĩ na ũlũmu wa kana kũlika kyoonĩ kyũkyũ, nũndũ kyoo kya sukulu kĩilikaa kana kamwe. Wĩthĩaa ve syoo kalivu 10, na ĩvia yĩtonya ĩtha yakĩrakĩie ngalĩko ĩmwe, yĩkaete damage nthĩnĩ ya sukulu. Kwoou silikalĩ mwona mwĩa syana isyoke sukulu on Monday, ĩthai mwĩ very careful nĩ kana ndũkekĩe mũsyai mũisyonĩ wa kwasya mwana wake aete myaka mingĩ. Angĩ maendekethya ũthamĩĩsyo wa mĩtũkĩ kwĩ ala methĩĩtwe masukulunĩ mbee wa amanyĩw'a kũsyoka masukulunĩ, kwĩthwa aingĩ mathamĩte mĩsyĩ yoo na kũsyoka masukulunĩ kũla maendee na ĩkala metelete kũseũvya mĩsyĩ yoo. Nĩngwona silikalĩ yaĩle amba ũnengana time nũndũ walilya mbua ĩsu ũndũ ĩnauie, kũndũ kwingĩ nĩnauie na yaete damage mbingĩ mũno vyũ kũndũ kwingĩ, na asyai aingĩ vyũ kũndũ kũla manakuiwe, kũndũ kũla manaĩ matonya ũsemba nĩ masukulunĩ, ta walilya Ilovi ta ngalĩko ta Kibera, walilya Mathare, andũ aingĩ ala manakuiwe nyũmba syoo mevithĩte kuma sukulunĩ. Na the moment silikalĩ ũmũnthĩ yanengana mwanya ũsu sukulu ivungũe Monday, wĩthĩa mũndũ ũsu walika thĩnanĩ nũndũ ndwĩkoma sukulu, na e sukulu yĩna syana. Kũu wĩthĩa ve andũ kĩndũ kya mbee mamba ũkwata thĩna wa ũkomo, mũndũ ũsu nde vandũ wĩsĩ ũkũthi. Kũu silikalĩ ĩtanamba kwosa ĩtambya ya ũvungũa sukulu, yaĩlĩte amba osa ĩtambya ya kwamba ũthamya andũ ala onthe mana-affectiwe, nũndũ sukulu mbingĩ nĩsyo isyo andũ mosie maitw'a ta mĩsyĩ yoo. Mamba ũmanthĩa andũ asu wĩkwa. Ũsethĩa ona mũndũ ũsu ndũmumya vu, ndũmwĩa sukulu ĩsu ũvungũa ũnĩ, mũndũ ũsu ndew'a ũtulu. ena vandũ mpaka ũtonya ũkoma akathyũmũa. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Daniel Yumbya, nĩwamakũlya maovisaa ma mũvĩa wa ũiiti isesenĩ syonthe sya ũiiti sya kaũntĩ ya Masakũ methĩwe meyũmbanĩtye kũthĩnĩkĩa kũtetheesya ene nthĩ ala matonya kwĩkũmbĩlwa nĩ mowau ala maumanawa na kĩw'ũ kĩthokoanu ĩvindanĩ yĩĩ matonya kumbũka kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee ũkũsĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Ĩngĩ Yumbya ndaneena ĩvindanĩ ya kũtanĩa kyumwa kya manasi nĩwenda ateti maeke kũlikĩĩla wĩa wa matakĩtalĩ na manasi. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Aineenea vaa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ, ĩvinda ĩla watongoesya manasi onthe ma kaũntĩ ĩno kyathĩnĩ kya kũtanĩa kyumwa kya International Nurses Week mwakanĩ ũũ, Doctor Daniel Yumbya nĩwaelesya kana kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee na ũkũsĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, nĩvatonyeka kũkaumbũka mowau, vala yu wenda manasi asu meyũmbanĩsye kũtetheesya ene nthĩ ala meũvika masivitalĩnĩ mekũmbĩlĩtwe nĩ mowau asu mala maumanaa na kĩw'ũ kĩko. Kwa sababu mafuriko yapo, kutakuwa na milipuko ya magonjwa. Milipuko ya magonjwa ambayo tunatarajia ni kama typhoid, hata tetanus, mnajua hivyo vizuri kwa sababu vyuma ambavyo vimebebwa after kukaa kwa maji zimekuwa exposed. Kwa hivyo mtu akidungwa hako na chances mingi sana za kupata tetanus. Kwa hivyo magonjwa yanayosababishwa na maji, na waomba katika mahospitali yetu, kwa sababu gavana amenunua madawa, muhakikishe ya kwamba mmesaidia watu wetu, na yale maombi ambayo mumesema, yale mumenituma, yote 10, yalikuwa tisa, Saka akaongeza ingine ikakuwa 10. Yote nimeyaandika vizuri na nitawakilisha kwa mkubwa. O ĩvindanĩ yĩu, Doctor Daniel Yumbya nĩwakũlya ateti ala methĩĩtwe mailikya ũteti maũndũnĩ ma ũiiti maumanwe na mũtuo ũsu, ndaweta kana maũndũ ma ũiiti maĩlĩte ĩtha maivulanw'a na ũteti, o na athũkũmi ala mathũkũmaa sivitalĩnĩ maĩlĩte ĩtha mailikĩlwa. Kufanya kazi pamoja nanyi wakati wa furaha na wakati wa shida. Na hilo ilithibitishwa wakati mmoja alimguza nazi wangu. Na mimi nasema wale wanasiasa wako na mazoea ya kuingilia nurses wangu na wauguzi wote na wafanyikazi wote wa afya, nawaambia ya kwamba wako na freedom tu kusema ile wanataka, lakini freedom yao inaishia wakati wanaguza muuguzi. Kwa hivyo sema tu yale unataka, weka baraza, weka vitu kwa magari, tusi yule unataka, hata ukitaka nitusi, lakini ukitusi mfanyikazi wa afya, hapo tunasema haiwezekani, na tunasema kwa Kikamba nĩtwalea vyũ. Vyũ. Nĩtwalea kyaũ? Vyũ. So for me, I want to assure you of my total support. I appreciate what you do. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea wĩ mwanya Daniel Mwongela nĩ kũtũmbanĩsya maũvoo asu. Twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo mbeange. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, Nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma? Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Nĩ kalivu mũsyaĩĩsya mwendwa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũsongee na mbee. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi nĩwaleana na mavĩtyo onthe ala mamũkonetye mũtalatalanĩ wa kũmũvetanga ovisinĩ ũla wa oyu wĩ mbee wa nzama ya mwanya ĩla yambĩĩisye syĩkalo ũmũnthĩ. Makũlyo maito nĩmokĩlilw'e nĩ mawokili ma Linturi, ala nĩ vamwe na mwanya wa ũkũsĩ mweũ kũnenganwa mbee wa nzama ĩĩ, na ĩla kwĩ ũmũnthĩ ya mwĩthukĩĩsya mwene mũtalatala ũũ mũyũmbe wa Bumula Jack Wamboka, na ĩvanĩĩe kwĩ ũnĩ kũmwĩthukĩĩsya Minista Linturi mbee wa kũnengana livoti yake ya mũthya wa kwambĩlĩlya mbungenĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa mwambĩĩo wa syĩkalo ii kwĩ ũmũnthĩ, ve na ũneenany'a mũvyũ kũkonya waĩlu wa ũkũsĩ mweũ kũetwe mesanĩ vala ngalĩko syelĩ ileile kwĩw'ana. Mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya amemba 11 ailasimĩka kumya ũtw'ĩo kana ũkũsĩ ũũ nĩmwĩtĩkĩlye ateo nĩwaĩle ĩtha lainĩnĩ wa mũtalatala ũla wĩ mbee wa nzama ĩno. We also request very respectfully the PS also to be summoned to shed light on the issues before the select committee. Standing Order 64 says that by the time the motion comes to the Speaker for approval, it should already be accompanied by the witness statements, by sworn statements, and all other items of evidence. Those are not my words. If indeed you are innocent, Kenyans want to know. Could be someone is trying to bring witch hunt to the minister. Let us be allowed to bring each and everybody who will set him free. What is important is that these investigations by this committee should and will not go outside the allegations in the special motion. Number three, consequently, the committee shall allow any party to invite witnesses or produce new evidence, provided that the evidence strictly relates to the allegations contained in the motion. Mwene mũtalatala ũũ mũyumbe wa Bumula, Jack Wamboka, nĩwaweta kana ũndũ mwolooto ũũ ũtw'ĩkĩtwe nĩ mbunge oyu nĩ wonany'o kana nthĩ yĩ na woo na Minista Linturi, na vai mĩsingi ya kĩũteti kana kyũnũvi yĩ mũtalatalanĩ wake. This motion is not about me. This motion is not about the National Assembly. It is not about Kenya Kwanza. Honorable Chair, it's not about Azimio. It is Honorable Franklin Mithika Linturi versus the Republic of Kenyan farmers. Nthĩnĩ wa syĩkalo ii, amemba ma nzama ii me na makũlyo kauta kũkonya ũndũ ngalĩko ii syelĩ syaĩle kwĩtetea. Vala ũneenany'a ũũ kwa ngalĩko nene ũlikilye nthĩnĩ ũneenany'a wa mũtwaano wathelile wa Minista Linturi na mũyumbe ũyu wa Aldai Mwandu Maryanne Keitany. So it is not us, Honorable Chair, that have brought a matter of love, affection and personal vendetta before you. It is ground two of the allegation on the record. That what is before Parliament of Kenya, National Parliament of Kenya, dealing with the grave national issues is because of my ex-wife. My ex-wife is the one who is bringing trouble. Unbelievable. Allegations have been made about going to Naivasha, money being exchanged. Unfortunately, we do not have any substantiation on that. Let's not use this opportunity to malign one another. It is in his submissions. I don't want this committee to be turned, this investigation to be turned into love affairs investigation. Please limit yourself to your motion. I think we need to be relevant. Even in open submissions, you must be relevant to the facts in issue. Those facts are fake fertilizer and the ones you call love and affliction or whatever they are. When the advocate started leading the Honorable Wamboka, we picked the document, and the document has, yeah, at least something which can easily guide us. But when you try to follow pages, the pages do not tally. So then it becomes very difficult because whatever the Honorable Wamboka is saying is very important for this committee. So we are not able to follow completely, Chair. Kwa woni wake, mũyumbe ũũ Jack Wamboka na wakili wake John Kaminwa nĩ kana CS Linturi aĩle ĩthaumya ovisinĩ tene. On this case of fertilizer, he gave the Kenyan public information over the same subject, four versions. Mr. Linturi, you would have done us great honor by resigning. You would have set a big precedent and you would have gone down in history as a big man. Ateo aitetea Minista Linturi nĩwaweta kana mũvĩa wake nũnoosie matambya mavyũ ma kĩmĩao kwa maovisaa ala me na mavĩtyo, na kwoou we nde na mavĩtyo o na vanini, na mũtalatala ũũ nĩwaĩle kwĩkw'a ĩtheka. I represent a man who has been painted to the world as an incorrigible womanizer, criminal, fraudster, thug, scoundrel. You can call it whatever. I represent a man who, unfortunately, for lack of a better word, Honorable Chair, is the dog that has been given a bad name. We've taken corrective measures from the ministry. Those people that we believe were culpable have already taken plea, and I will soldier on, and because this is what I would call occupational hazard, because it comes with the job I'm doing. But remember, members, I sat on that side for 15 years. You may also cross to this side. So as you decide on this matter, please note do justice. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na tũilekany'a na maũvoo asu, ndongoi ya ala anini mbungenĩ ya kaũnti ya Masakũ, ũla ĩngĩ nĩwe MCA wa ward ya Matuu, Judas Mbili Ndawa, nĩwatũla mũtĩ ũneeni wa amwe ma ma MCA mbungenĩ ĩsu, ala methĩĩtwe maiteta maiweta maendeeo maingĩ kwĩtha matwaĩtwe wodinĩ ya Matuu. Ndawa aineenea sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 kavindanĩ ka kũvingũa waki wa nyũmba yĩ mwanya ĩla ĩkethĩawa na ũiiti wa ũthĩnzi, o na ĩngĩ kũkomwa awau ala masitĩĩwa. Nĩwaweta kana angĩ ma ma MCA aya mai, kana ala meũneena nĩ ala matatwaa mũsada o na ũmwe mbungenĩ. Ben Musau nũkũtũelesya. Ũiiti sivitalĩnĩ wa Matuu Level 4 nũkwatĩw'a kwaĩla ĩtina wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwambĩlĩĩlya waki wa nyũmba yĩ mwanya ya ũiiti wa mbanga sya mĩtũkĩ, o vamwe na ũthĩnzi sivitalĩnĩ ũyũ kwa kĩmanza kya mbee wa milioni 93. And I want to take this opportunity to thank my colleagues who are honorable members from other respective wards. Wote walikubaliana na mimi kwa hiyo motion na ikapitishwa without even a single person opposing the motion. And the reason why they all passed, especially those who come from this region, Yatta, Masinga sub-counties. This is the referral for this sub-region. Kitu ikifanyika Masinga ni hapa. Kivaa ni hapa. Ikombe ni hapa. Ndalani ni hapa. Hata nimepata watu wa Muthesia. Watu wa diaspora pande ile wamelala wapi? Hapa. So everybody alishika hiyo kitu mkono. Wakati ilipita, tuliandika barua tuka forward kwa executive, ambaye yule in charge wa executive is Her Excellency the Governor, ambaye sisi tunampenda zaidi. Alisema hii mambo ya Ndawa, kitu moja nataka nishukuru Ndawa sababu hakuongea maneno yake, aliongea maneno ya watu wa Matuu na watu wa Yatta. Akasema hiyo kitu ipatiwe nafasi ya kwanza. Na leo nataka nishukuru Mungu sababu tuko hapa, sababu gavana ametuallocate pesa. Tumesikia ni pesa ngapi? It is about 93 plus million. Aineena kavindanĩ ka ũvingũi ũyũ, MCA wa ward ya Matuu Judas Mbili Ndawa nĩwamatũla mũtĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaũnti ĩno, na ala ũkũweta ta manavĩngaa mũtalatala ũyũ mbungenĩ, maiweta maendeeo maingĩ ta maendee na ũkotheew'a wodinĩ ĩno, na vala wamenda kũtetea mathĩna ala mekũmbĩlĩte isio syoo. Of course, unasikia kuna makelele, makelele, wengine wanasema mambo inapelekwa, inapelekwa, inapelekwa. Wacha niambie my colleagues, my fellow MCAs. Kila mtu alichaguliwa kwa one ward. Hakuna mtu alipatiwa ward mbili. And every elected leader has a responsibility ya kwenda kutetea zile shida za ward yake. Kuna wale wanasema Ndawa alipatiwa nini? Alipatiwa model daycare. Akapatiwa nini? Akapatiwa vocational training center. Na saa hii amepatiwa nini? Amepatiwa hospital. Kama wewe hujaenda kuomba, utapewa? Mũndũ ũte wathi nũtũlawa. Sio ngitho ikĩtutoni. Na ikate kanesa. Tiw'o? Nĩ kenda woneke wĩke ata? Ũtũlwe. Mimi nataka kusema, hao mnasikia wanapiga makelele hapa. Hata wengine, they have never sponsored even a single motion kwa hiyo mbunge. Hata wengine hawaongei kwa hiyo mbunge. Hakuna, hawajawahi inua mkono hivi, at least speaker aone, awapatie nafasi. Na ndio wako na makelele mingi ya bure. O ĩngĩ, Ndawa vamwe na ene nthĩ ala mevikĩte ĩsesonĩ yĩĩ nĩmakathĩĩa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti, maimenda ene nthĩ kũmũkwata mbau ũthũkũminĩ wake. Nimeona gavana ametupatia CT scan block, si ndio? Ametupatia casualty wing, sio ni mambo ngapi? Tatu, si ndio? Na pia ametuongezea conference hall. Iko conference hall, si ndio? Na kuna core rooms, mahali madaktari watakuwa wanapumzika wakingojea kuona nini? Wagonjwa. I want to thank God sababu gavana wetu Wavinya amechukua ile motion, amechukua hiyo vitu yote na ameongeza nyingine. Yu sivitalĩ ũũ twavikĩĩa na kwakĩwa, twĩĩtha tatetheka vanene mũno, nĩkwĩthĩwa nĩkũnekĩkaa mbanga, nĩkwĩthĩawa kũyĩkĩka mbanga lelũnĩ ũũ witũ wa highway ya Garissa Road. Na ũndũ ũmwe twenda ũtũngĩa ngavana Wavinya mũvea, nĩkwĩthĩwa nũneewie kĩo kitũ, nĩkwĩthĩwa tũnekalaa tũkĩĩa. Twĩasya no takĩwa casualty, ũkesa kwĩthĩa andũ maitũ maikũthi kũasa, maitũmwa Kĩnata, angĩ maithi kwĩkwa surgery Kĩnata, angĩ maithi kwĩkwa operation mayĩkĩwa kyũma Masakũ kana Kĩnata. Lakini oyu twĩ na mũvea mũnene. Contract ĩĩ nĩ nene vyũ, na yeetiwe vaa andũ ma biashara mba benefit. Kũu nendaa kumya wĩtano vala ve contractors. Twĩ na andũ supplier, ĩtha nĩ kyũma, kĩndũ kyonthe mekwenda, no makwate vaa Matuu. Ona ndiũmatha vaasa outside Matuu, vaa Matuu syĩndũ isu syĩvo. Na andũ ala matonya ũthũkũma vaa, mose andũ vaa Matuu. Ĩndĩ ve vandũ naasya, mũndũ ĩsa ũtw'ĩka nde Matuu ũtesomete level ĩsu, nĩtũũmanenga lũũsa wa mũndũ ũsu ũmwe ũtatonya kwoneka vaa Matuu. Kwoou andũ monthe moswe vaa ma Matuu, na syĩndũ ila syonthe mavundi ma Matuu nĩ qualified kũthũkũmanĩ wĩanĩ ũũ. Kũu nenda kwasya thank you kwa ngavana na MCA, nũndũ ngavana atwaĩwe project ĩĩ nĩ MCA through parliament. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ovisi wa kũtetea haki sya mwene nthĩ Kitui nĩwaweta nũkũatĩanĩa na malĩ ya mũtandĩthya ũmwe sokonĩ wa Kunda Kĩndũ mũsyĩnĩ wa Kitui, na ũla malĩ yake ya nduka ĩnakuiwe nĩ ikundi ya kũũngamĩa ndĩvi sya nyũmba sya Chandaria vate na mawĩw'ano katĩ wamo na mũtandĩthya ũsu, vala ovisi ũsu waweta ta manavithũkĩie nduka yene mũtandĩthya ũsu atevo na kũkua malĩ yake yonthe kumana na mathiĩ ma ndĩvi sya nyũmba. Isaac Mutinda, avisaa wa kũtetea haki sya mwene nthĩ, eweta kana ĩkundi yĩu ya Chandaria nĩneekie mavĩtyo kwosa malĩ yene ya kĩmanza kya silingi 137,000 mwene atevo, na no mũvaka maumĩlye lingĩlĩa ĩla ĩnamanengie ũthasyo wa kũtwaĩĩsya kĩko kĩu mwene atevo, vala naw'o ũũngamĩi wa ĩkundi ya Chandaria waweta kana nũnanengetwe lingĩlĩa ya ũtwaĩĩsya kĩko kĩĩ. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsye livoti. Ovisi wa kũtetea haki sya mwene nthĩ wa Kitui nĩwaweta kũatĩanĩa na malĩ ya mũtandĩthya Salome Mwikali, na ũla malĩ yake ĩnakuiwe ya nduka nĩ ikundi ya kũũngamĩa ndĩvi sya nyũmba vaa mũsyĩnĩ wa Kitui ya Chandaria, na ĩla ĩnamũkuie malĩ yake kumana na mathiĩ ma nyũmba ĩla ũnathũkũmĩa. Na ĩndĩ kĩveti kĩĩ nĩkyũkie ovisinĩ kwitũ kĩlalamĩka ũndũ wa kũvenwa na syĩndũ syakyo kwĩkwa pick-up-inĩ na kũthi, ĩtina wa kwasya kana Chandaria nĩmo mosaa rent ya nyũmba ĩsu yakyo. Na ĩndĩ ĩla ũseleisye vate notice, na ateesĩ, akũnwa simũ ewa ve andũ matũla nyũmba na mavakĩa mĩo pick-up-inĩ na mathi, ambapo nĩ kĩtendo kĩthũku. Sheria ndĩtĩkĩlĩtye mũndũ ose sheria mokonĩ make. Ona ethĩwa mũndũ akosana na ũngĩ, serikali yaĩlĩkaa ĩkĩka intervention nĩ kana andũ aa mekwatĩanĩwa nesa, nũndũ ĩla wĩtũla malĩ ya mũndũ ũkĩkua, ngalĩko ĩngĩ vakumaala defense system, kana vakumaala andũ makũleana nũu, ũtw'ĩka kaũ na ũkethĩa nĩmaũmĩany'a. Kwondũ ũũ kũtũla, kũlika, na ũkua mĩio wĩthĩaa ũng'ei, ndwĩthĩaa kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũlikava malĩ yaku ũtaĩte mũndũ. Ona ũtaĩte mũndũ aĩle kũi kũyandũĩa. Serikali ĩtũmaa auctioneer ĩkoani yendaa kotinĩ wa kwana hatia ya kũĩva, na alea kũĩva, serikali ĩkĩatĩĩa kana koti ĩkĩvikĩa kũnengane mwanya wa auctioneer andũ ala yu mena license ya kũtavĩa andũ nĩ auctioneers. No mwĩ kwasĩlya na auctioneers, netha ũndũ navikĩa kũĩva. Auctioneer akyũka na security, OCS akĩvwa vo na asikalĩ ũkĩthĩa mĩesi kĩla kyũlikavwa kyalikavwa vena mũuo, na vena vandũ vena possibility ya kwĩka mbanga na kũcollide na mũndũ. Isaac Mutinda nĩ afisa wa kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa kauntinĩ ya Kitui na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana vena mavĩtyo ma ikundi yu kũtũla nyũmba ya mwene atevo na kwosa malĩ yake ate vakuvĩ ona kwĩthĩa vanena mathiĩ ma rent. Ĩiweta no mũvaka ikundi yonany'e lingĩlĩa ĩla manatũmĩie kwosa malĩ ĩsu ya mwene atevo, na ũla ũnakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kumana na ĩtambya ya Chandaria kũkua malĩ yake ya nduka yonthe. Masamoni, nũndũ mwene already nĩwaandĩkĩthye OB, na aandĩkĩthye OB polisi ya mwene mathi kwa andũ ma nyũmba, andũ ma nyũmba mamatũma kũla twĩ, nĩtũũmeta tũmanye nake atale mĩio, na twĩmanye mĩio ĩla mosie ũndũ yana, na twĩmanya kana vena consent, metwete consent ĩla mwene waandĩkĩte ya kana nĩmose. Na vena consent, syĩndũ syosawa mwene vo syĩtalanwa. Ndikũnengaa consent ũkalika nyũmba yakwa ũtũle. Ũkalika nyũmba yakwa na ũkosa syĩndũ mpaka ila syakwa niĩte kando, kana ila syakwa ndũmĩaa, ona masilia, ona itanda, na mbesa syakwa syĩvo ketha nĩwosa. Ngwĩtha nĩ makosa. Kũu vaĩle kwĩtha nĩvo ũkyosa. Na ndikwosa, naĩle kũnenge, ndwaĩle kwĩka kwosa. Salome Mwikali, na ũla wamanthwa nĩ andĩki ma maũvoo, nĩwaweta kana akũnĩwe simũ nĩ atũi make ma kĩwĩa na kũmũtavya kana nduka yake nĩyatũlwa na ve andũ mambĩĩsye kũkua malĩ yake na kũmĩkĩa ngalĩnĩ, na ĩla ũkũweta nĩ ya kĩmanza kya silingi 137,000, o tondũ ũkũelesya. Nĩneethĩĩte nĩvingũĩte bar and restaurant nĩ katĩ ka nyũmba sya Chandaria. Nakũniwe simũ saa 7 nĩ neighbor wakwa o vano. Angũlya, "Salome, nĩ kyaũ kĩendee ndukanĩ kwaku?" Namũkũlya, "Nĩkĩ?" Ambĩa, "Ve andũ mongama vano na pick up nza, na nĩmalika, nĩmatũlaa na syĩndũ nino siendee na kwĩka ata kumaalũkyw'a." Na ĩla nĩnakũlilye kelĩtu kala nĩthĩaa nĩtiĩte vu nza, kambĩa andũ ma Chandaria nĩmo me vano nza, na nĩmo maendee kwĩka ata, nĩmo maendee na kũkua syĩndũ. Na nakũlya, "Maendee na kũkua syĩndũ syakwa ata? Ndinanengwe notisi, ndinakũnĩwa simũ, ndinatavwa nũke nĩtale syĩndũ syakwa ila sineeĩ vo, na nĩmalika na nĩmakua syĩndũ." Na neethĩa nditũa ndisumbũana namo. Nĩw'o nĩnaumie vu, nathi kwa chief, nathi kwa assistant chief Kabete, andũma kwa station polisi, andũma polisi, polisi manandũma kwa housing. Natũmwa kwa housing, kwa housing nĩw'o nĩnendie kwa ndati, nĩw'o nĩnendie kwa human right, na nĩvo nendee na kũsisya ũtethyo ũndũ ndonya kwĩka ata kũ retrieve syĩndũ ii syakwa, nũndũ nĩmakuie malĩ yakwa total yonthe ĩla nĩkie, makuĩte malĩ yakwa ya 137,000. Ĩngĩ nĩwaweta na kwĩthĩa ataĩtwe mathie ma mwei ũmwe nũnaneenete na mũũngamĩi wa Chandaria mbee wa kwosa matambya asu atevo, vala ũkũweta kana nũnamathĩte kũmeva mathie asu, na yu nduka ĩla ũnathũkũmĩa nĩyambĩĩsye kũvakwa langi, no kana mũtandĩthya ũngĩ alikĩlĩĩla ayenda atetheesye no kana kũkwata malĩ yake. Nditala mbesa syoo ila mandaĩte nĩ myei ĩlĩ, ngili ilĩ na 24,000, nũmanya na 12,000 sya deposit yakwa nĩ 12,000. Vilingi wa Mauvoo nĩwamanthana na ũũngamĩi wa Chandaria vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, na vala ũweta kana vena mathie katĩ wamo na mũtandĩthya ũsu, na nĩkyo kĩtumi manosie matambya ma kũkua malĩ yake. Vala maweta kana nĩmananengetwe lingĩlĩa ya kũtwaĩsya ĩtambya yĩu. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩkwatĩw'a ĩndĩ kana ũw'o nũkwĩsa kwonekana aki yatiwa ũndũ vaĩlĩte. Nĩ ĩsaa ya kwosa ũthũmũo mũnini, ĩndĩ eka nambe kwosa o woni wa Kefas kuma Mũlolongo aĩtye, Matu nĩ mũyasakũa vathei mwĩ na MCA wa ũkweli, na ĩndĩ nĩ mũvea mũndũĩ Kefas kuma Mũlolongo nũndũ wa woni waku. Twamba kwosa ũthũmũo, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩia kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsana naw'o na kũkima makuthu, nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya ũsola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma, no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoya. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalũtya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩu, mwalimũ endee nĩw'o namwĩka ngwambĩa ũmũsola. Embosa, emboa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Salshabeti Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩ kalivu mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Ĩvindanĩ yĩĩ maũndũ maendee na kwĩtha me momũ, nĩ ũseo kũũngama na ala mavinyĩĩwe nĩ ũkũno wa mbua mbingĩ ĩla ĩetete kĩw'ũ kingĩ. O ĩngĩ no ũseo kũmatũngĩa mũvea ala maendee kũthũkũma na silikalĩ kũkitana na kũĩkĩĩthya ala akũnĩku nĩmatetheka. Nĩ ndeto sya mũka wa mũsumbĩ Rachel Ruto, ila ũneenie ũmũnthĩ ĩla ĩtambũkĩte kũaa lĩu kwa mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte mũno nĩ mbua isionĩ sya Kitengela, kauntinĩ ya Kajiado. Ningependa kuwatia moyo siku ya leo kusema kwamba ingawaje tunapitia haya, tusisumbuke. Na Baba wetu wa mbinguni anatumia viongozi kuwashughulikia. Ndio mnaona leo tuko na viongozi kutoka serikali yetu kuu na serikali ya ugatuzi. Hawa viongozi mkiwaona hivi, wakisikia kwamba kuna shida, hawalali. Hata rais wetu wa Kenya hajakuwa akilala kwa ajili anashughulikia watu wa Kenya. Kama vile pastor aliomba, tuliweza kumwomba Mungu na kumuuliza wakati tulikuwa na ukame, tukamwambia kwamba aweze kutusaidia mvua, kutupatia mvua, na Mungu aliweza kutufanyia hivyo, na tumeweza kupata chakula ambayo imeweza kutosheleza watu wote wa Kenya. Hata hivyo, kama vile pastor wetu ameomba, tunamwomba Mungu na kusema kwamba aweze kutusaidia ili mvua iweze kukuja kwa kadiri yake. Biblia inasema katika kitabu cha Walawi kwamba Mungu atatupatia mvua kwa kadiri, na hivyo ndio tunaomba siku ya leo. Tuna furaha sana leo kuwa na wewe leo, tukiwa na maneno ya kusaidia walioathirika. Hapa Kitengela ni mito ndio zilifungwa, na nafikiri kama serikali tutawajibika kuwaomba wale ambayo wamejenga njia za maji waondoke, na kwa sababu ya hiyo njia za maji kufungwa, maji ikaenda kwa nyumba ya watu. Wengi hawa ni watu walikuwa wanaishi mahali hawakujua kwamba ni njia za maji, lakini sasa tumejionea, tunajua, na tukikuja kama serikali kuambia watu wasonge, sasa wameona wao wenyewe. Nashukuru kwa sababu mama amesikia kilio. Tumepigwa sana na janga hili katika nchi yetu ya Kenya. Karibu kila kaunti imeweza kuathirika. Mama, tunakushukuru kwa sababu mbali na kutembea na kuja kusema pole kwa hao wapendwa, mengi ni maombi uliyoyatuma kwa Baba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taifa hili na kwa ajili ya hili janga ambalo limetufika. Tũisonga na mbee, mũvĩa wa ũiiti nĩwambĩĩsye ĩseso wĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaũntĩ na ĩla nene kũsiĩĩa mowau ala matonya kumĩla kambinĩ sya ala maĩtye mawĩkalo kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee kua vaa Kenya. Kwĩanana na mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũiiti Mary Muthoni, ũla ũthokeie andũ aa Masinde Muliro Grounds, ainengane ndawa sya kũthesya kĩw'ũ nĩ kana mbua ĩĩ yĩetete mũisyo mũnene wa mowau ala maetawa nĩ kĩw'ũ, na mũisyo ũũ nĩwaĩlĩte kũthĩnĩkĩwa tene. The collection of garbage, again, we have agreed that we keep this environment very clean because it is very important that we see that these people who are living here will get out of here without the burden of diseases while going out there. The issue of vector-borne diseases, again, I know the prevalence for malaria in the country right now is about 6%. So the likelihood of this rising up is very high, and we want to prevent and protect each and every individual. We have seen, I've been to many camps now, I've gone to Naivasha, and the issues are the same. We have been able to provide psychosocial support. As a national government, health is devolved, and we work very, very closely with the county government. And I'm extremely impressed with the way the teams have been able to coordinate themselves in the health sector, together with the partners and the county government. The county teams have upped their game. The national teams have come to the ground to actually support the county teams in this kind of operation. I want to thank the partners very much because of coming out strongly, not just PSK Kenya, but equally Red Cross, AMREF, WHO, and UNICEF, and many other partners. You'll see us around many times coming to support in different issues. Right now we have Water Guard from PS Kenya, and this is because of the probable anticipated dirty water that may be here, and we may not want to have another catastrophe of disease burden. We already are having a burden in keeping people, so we do not want to have diseases like cholera. Na mũthya, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana mawalany'o maĩlu ma mĩsingi ya ũtandĩthya katĩ wa ene ianda kĩvathũkany'o nĩmeũtetheesya vanene kwaĩlya ũkwati na mwĩana wa viasala nini katĩ wa Kenya. Aineena mũsyĩnĩ wa Abu Dhabi ũmbanonĩ wa kĩla mwaka wa kĩũtandĩthya ũla ũtwaĩiw'e kwa ilungu ya mĩthenya ĩtatũ na ũetete vamwe nthĩ 175, Mwangangi aweta kwaĩlw'a kwa ũtũĩka wa matukũ aa maũndũnĩ ma ũtandĩthya ta kũkatonyethya ũkũni wa viasala kwĩtha wĩ na matunda ala maĩlĩte. Ũũ nĩtũkie nyamũ ĩkwĩtwa AIM 2024. AIM nĩ Annual Investment Meeting, a congress, which ĩla yĩmbwaa vo katika mwaka ũmwe kĩla mwaka. Now, kĩndũ kĩĩ kĩetete andũ vamwe kyainenanisye syĩndũ tofauti, kwa ngelekany'o technology. Na technology nĩ kwĩka innovation katika agriculture. Technology nĩ ũneenea ũlũ wa smart cities around the world. Kĩ Masakũ twasyoka kũũya, twĩna Machakos Smart City upcoming, ĩla tũendeeye kũmĩdevelop. Smart cities ino ve ũndũ sitonya kwakwa ũkethĩa nĩsyethĩa ĩna si addressed waste management, i create employment kana ũandĩkĩthya makambani mayũka kwĩkĩa uwekezaji Masakũ na maiandĩka andũ maitũ na maiete ũthwii katika kaunti yaitũ. Paa nĩtwasoma syĩndũ mbingĩ, nĩtwakomana na world leaders, world organizations, the captains ma different sectors, nĩtwaĩmbwa twakomana namo kũu. Na kĩla kyaĩmbwa kĩ of importance na kĩũtũtethya mũno ta kaunti yaitũ ya Masakũ na nthĩ yaitũ ya Kenya nĩ kwona ũndũ companies ino nini kana kĩndũ kĩtawa SME itonya kwĩana kuma vathei ikakwatĩĩwa nĩ serikali, ikeana mbika ikesa kũandĩka andũ aingĩ. Vaa nĩtwoona kambani syambĩĩie syandĩkĩte mũndũ ũmwe, syesa andĩka andũ elĩ, mesa ũvika 10, yesa ũvika 10,000, 20,000, na kambani isu syĩkw'o ndunianĩ. Kyu nĩ kĩndũ tũtonya ũkũna ta county government ya Masakũ, ũkethĩa mũndũ wa Masakũ nĩwatetheka mũno. Na nĩkyo kĩtumi ngwasya, this is the thing to be, nĩ ũmbano wa matukũ atatũ, kĩla mũthenya tĩmbwa vano, tĩiengenje andũ ano, o tondũ tembwa na atongoi ma kuma tofauti. Kĩla ndonya kwasya nĩ collaboration nene vyũ ya contacts ila tũkwata vano na tũimeta moke kũekeza kũya Masakũ kana moke kũinvest Masakũ, kana wĩse ĩthĩa andũ maitũ nĩmaendeea na ũtetheka. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũtanamba kwĩna vilingi wa maũvoo, silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa itheka, waki wa nyũmba na wĩana wa mĩsyĩ nĩyaweta kana nĩkũvikĩa kwosea matambya ma mĩao mwene nyũmba o vamwe na ala mekonisye na waki wa ngolova ĩla yombokie ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ ngalĩkonĩ sya Ũthiru mũsyĩnĩ wa Ilovi. Minista wa itheka na nyũmba na wĩana wa mĩsyĩ Alice Wahome aineena mũsyĩnĩ wa Ilovi nũwetie kana kwĩanana na livoti ĩla ĩvikĩie mũvea ũũ nĩ kana nyũmba isu iyakwa iyaatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte ya waki wa nyũmba. Ũu wũkaa kavindanĩ kala minista ũũ weethĩwa ayũtuvĩa ĩkomano ya surveyors, vala maweta kana no mũvaka ũkunĩkĩli ũkekwa kwĩ mĩvea ya kyati kana andũ ma kyati ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya myako mataatĩĩe mĩao. Report I had received was for the night or for early morning that shows that there would be a few people trapped on the first floor. One person has already been rescued and has been taken to hospital. As per the morning report, I will be receiving other report, but clearly the initial report, preliminary report I have received from NCA is that there was poor workmanship and shortcut by providing, working with material that is substandard in terms of the chuma, the metalwork, you know, that appeared to have been weaker, you know, using the wrong sizes and the standard and quality of material could have contributed to that. And it's a six-story building where the National Construction Authority and other government agencies, GAO, are on the ground to rescue, to deal with the rescue operation. Once I receive the report, I will follow this matter personally on the contractor and other professionals involved. We might even decide to take this as a, you know, as a test case for errant contractors, errant professionals. So, depending on the report I get, I don't want to say much because I also don't want to prejudice the investigations. But obvious, if, you know, we have been, as government, we should not excuse obvious criminal mistakes, especially when lives have been threatened or injured or lost. Yeah. So we will take action. Nĩ saa 2 sya wĩoo na ndatĩka 30, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na mũvea wĩ mwanya kwa kũmũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Syelĩlĩka mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkũalyũka na maũvoo mbeange. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Teresia Mwende nĩwe wonengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko.